te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Manaʻo riri tō te tāvana Jonathan Tariha i mua i te ʻohipa ʻeiāraʻa ravehia i nāpō nei i te fare ʻoire nō Vairaʻo, ʻua ʻiritihia te hōʻē tītorotororaʻa nō te ʻimi i te feiā tei rave i teie ʻohipa ʻino. I te fare raumaire, ʻua vauvau mai te mau mero i te tahi pūʻohuraʻa o te mau tumu parau tuatāpapahia i roto i te rururaʻa UNOC toru a te Hau ʻĀmui i niʻa i te arutaimāreva i te tuhaʻa nō Nice. Te parau rahi nō niʻa ia te rāhui, tā tātou atoʻa ia tuatāpapa mai teie pō nā muri iā Winnie Kisage, nō te ʻāmuitahiraʻa Te Ora Naho, tā tātou ia manihini i teie pō. Roto i te tārena ʻohipa a te tōmitera teitei ʻāpī, ʻua fāriʻi ʻo Alexandre Rochatte i te mau hakaʻiki nō te pae mātuita mā, rātou tei hoʻi mai i niʻa i te ʻōpereraʻa o te mau mana mauhia ra e te hau fenua. Te tere faʻatī a Tahiti Nui, ʻua tāmau faʻahou i teie mahana nō te toruraʻa o te tuhaʻa, ʻua mau mai te rē i te hōʻē taureʻareʻa nō te pupu a Pīraʻe, Maxime Joly. E ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, tere roa tātou i te pae toʻoʻa o te rā taiʻarapu mā i te ʻoire hoʻi ra nō Vairaʻo, manaʻo riri tō te tāvana i mua i te ʻeiāraʻa mai te ʻōmuaraʻa o teie ʻāvaʻe tetepa nei, nā mua roa i nā pū e piti nō te haʻapiʻiraʻa ʻutuāfare mataʻeinaʻa, MFR, ei reo farāni, haere mai ai i te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi, Pōtiʻi, i nāpō nei, e i te fare ʻoire nō Vairaʻo. Teie mai te pūʻohuraʻa, Davidson Bennett. Mea nā roto noa te feiā ʻeiā i te tāfare i te tomoraʻa atu ia i roto i te fare ʻoire nō Vairaʻo e te fare rata. Pāruru atu ai i roto i te mau piha, ʻua moʻe te tahi vihi rata e moni tō roto. ʻUa ʻeiāhia te tahi vihi rata 15,000 farāne i roto. Moni teie i haʻaputuhia te mau rave ʻohipa a te fare ʻoire nō tā mātou nei tāʻatiraʻa. E riro rā teie ʻohipa i te tupu i te ārea hora 12 tae atu ia i te hora 2 i te ʻaʻahiata, nā teie rāveʻa hiʻopoʻaraʻa hōhoʻa e haʻapāpū ia tātou āfea teie ʻohipa i te tupuraʻa. Nehenehe parau hora 2 ʻaʻahiata, ʻua mutu paʻi te uira, ʻua pohe atoʻa ia tā mātou parau mātini, ē. E manaʻo nei vau, nō roto paha terā ārea 12 i te pō tae atu i te hora 2 ʻaʻahiata i tupu ai terā ʻohipa. Nō te mea nā mua atu, ʻaita e hōʻē ʻohipa tā mātou i te haere i te mīria. Hou teie rāveʻa hiʻopoʻaraʻa hōhoʻa i matara maitaʻi ai te mau tītorotororaʻa a te mūtoʻi farāni, ʻa piti hepetoma i maʻiri, ʻua ʻeiā atoʻahia i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa Pōtiʻi e te mau MFR nō Vairaʻo. Nō reira, i pāpū e mātini, ʻua tauturu atu ia mātou, nā tā ʻoe parau ra, nō te ʻohipa i ʻeiāhia te fare haʻapiʻiraʻa, ʻaore e ʻohipa, e mātini, ʻua roaʻa ia mātou, ʻoe mā mau feiā ia, ʻua puta e roto te hōhoʻa. Ben, on s'est rendu compte. ʻOhipa faufaʻa roa teie rāveʻa hiʻopoʻaraʻa, e ʻite pāpūhia te mau ʻohipa ʻiʻino i tupu nei, e te parau mua nei, ʻaore rā, i roto i te mau fare ʻohiparaʻa a te ʻoire. Routier. Tei roto teie ʻohipa i te rima a te mau mūtoʻi farāni nō Taravao i teie taime, tē ʻimi faʻahouhia ra te toeʻa o te mau tauihaʻa i moʻe i roto i teie ʻohipa. Hoʻi mai tātou i Papeʻete nei, te tiripuna a te Hau, ʻua tuatāpapahia te hororaʻa tuʻuhia i te ʻāmuitahiraʻa Tāhei ʻAuti ia Moʻorea, nō te pātoʻi i te parau faʻatiʻa nō te paturaʻa i te mau ʻōpuaraʻa a Manutea Lodge i Moʻorea. I au te ʻauvaha pāruru a te Hau, ʻua tāviri te taiete SARL Manutea Lodge i te piha ʻohipa a te hau fenua, te tumu, niʻa i tāna aniraʻa nō te parau faʻatiʻa, tē ʻōpua nei ʻoia e faʻaʻano i te hōʻē purōmu, ʻāreʻa rā niʻa i te tuhaʻa fenua, tē ʻitehia ra e te tahi ʻōpuaraʻa paturaʻa fare, haʻapāpūraʻa hau atu, Santei Naori. I roto i tōna pūʻohuraʻa, tē haʻapāpū nei te ʻāfaʻifaʻi parau a te tiripuna a te Hau, e ʻua tāviri te taiete Manutea Lodge i te mau puʻe parau nō te fānaʻo i te parau faʻatiʻa paturaʻa, tē ani ʻoia ʻia haʻafaufaʻa ʻore te reira. C'est absolument pas une fraude, surtout que c'est surtout pas une fraude de la SARL Manutea Lodge, puisqu'elle était ʻAita roa atu te mau parau faʻatiʻa i tāvirihia. ʻUa tītau te taiete Manutea Lodge i te mau ʻaivānaʻa, nō te amo i te mau tuhaʻa ʻohipa atoʻa, tē māere nei au. E ʻaita atoʻa e nehenehe e faʻahapa i te fatu taiete nō te mau ʻohipa hape i ravehia i te mau ʻaivānaʻa. C'est quand même un peu dommage d'attaquer la personne qui, justement, a pris un professionnel pour bien faire les choses. Mai te ʻōmuaraʻa o te mau paturaʻa, i pātoʻi ʻūʻana roa te mau fatu fare i pihaʻi iho noa, ʻua haʻapāpū atoʻa te ʻāmuitahiraʻa Tāhei ʻAuti ia Moʻorea, e ʻaita te ʻohipa i ʻitehia e tūʻati ra i niʻa i te mau parau mana, ʻUa pāpaʻihia 2000 mētera ʻāfata repo e tūraʻihia, ʻua ʻitehia piri i te 9000 mētera ʻāfata repo i tūraʻihia. Il aurait fallu, dès le départ. Mai te ʻōmuaraʻa o teie ʻohipa, te aniraʻa te ʻāmuitahiraʻa ʻia haʻafaufaʻa-ʻore-hia te parau faʻatiʻa paturaʻa. Te tumu, ʻeita rātou i haʻapāpū maitaʻi tā rātou ʻōpuaraʻa mau i teie vāhi. Et le commissaire de gouvernement, en tout cas, semble d'accord avec cette analyse. I roto i nā piti hepetoma e haere mai nei, e hōroʻa te haʻavā i tāna faʻaotiraʻa. Terā mai te tiripuna nuʻu atu tātou i te fare rau maire, ʻua hoʻi mai te mau mero i niʻa i te pūʻohuraʻa o te tere i te toruraʻa o te rururaʻa a te hau ʻāmui i niʻa i te aruta i Mareva, te UNOC 3, faʻanahoraʻa faʻatupuhia i te ʻāvaʻe tiunu ra i te tuhaʻa nō Nice i te fenua Farāni. E aha te mau ʻohipa i matara mai ʻo tei tāpeʻahia mai e te hōʻē pae o teie mau mero, pāhonoraʻa Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa, Tauhiti Tauniua Musan. I roto i te mau tumu parau tei hiʻo ʻāmuihia i te rururaʻa tei tupu i te tuhaʻa nō Nice, ʻua matara mai te parau nō te rāhui. Inaha te rāhui, ʻua ʻatutu tōna parau, ʻeiaha noa i Pōrīnetia nei, i roto atoʻa rā i te ao nei. Te rāhui, te tahi atoʻa teie rāveʻa e nehenehe e tauturu maitaʻi i te oraraʻa o te mau ʻutuāfare navaʻi ʻore. ʻUa tāmata ʻo Tamatoa Bambridge e faʻahohonu i teie tumu parau. E ʻaivanaʻa teie, ʻua tāmata ʻōna e faʻahohonu teie faʻanahoraʻa, e aha paʻi te manaʻo e nehenehe e tāpeʻa mai, nō te faʻaʻohipa i roto i te parau, nō te faʻaravaʻiraʻa i te oraraʻa o te taʻata i te fenua nei, ē. Nāhea paʻi e tiʻaʻau i te mau hotu, nō te mea, eʻita te hotu e hotu noa mai te mau tau atoʻa, tau ra hoʻi, terā te māʻa e tupu. Tau ra hoʻi, terā te iʻa e matara mai i roto i te moana. Te pāpū, taʻa noa atu i te mau tuatāpaparaʻa i ravehia i te mau ʻaivanaʻa, ʻohipa atoʻa teie e ravehia ra i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. Teie mau faʻanahoraʻa e amuhia ra i te mau ʻorometua haʻapiʻiraʻa i te mau tamariʻi o te mau motu ānei, o te ʻoire ānei, o te mau mataʻeinaʻa ānei, nāhea ia tiʻaʻau i te moana, pae tātahi, nāhea ia tiʻaʻau i haere rātou i te mouʻa, terā ia. Tē haʻapiʻihia ra e teie nei mau ʻorometua i te parau nō te haupururaʻa i te nātura. ʻĀreʻa i te pae nō te ʻōtiʻa ravaʻairaʻa, tei roto ā te feiā tautai nā tua i te hepohepo, inaha, i mua i tā rātou aniraʻa 30 maire, 15 noa maire tei faʻaotihia. Mātou, ʻaita mātou hinaʻaro, haere nei mātou tāʻia, i pari mātou, ei, tē ʻia ra ʻoe roto tō roto moana. Terā tā mātou peʻapeʻa ra, e hinaʻaro mātou haʻapāpū roa mai te peretiteni, te hau fenua. Faʻaiti nei mai ʻōna tā mātou zonage de pêche, te tāpū, tē faʻaiti ra ʻōna tā mātou tāpū farao. I teie mahana, ʻaita atu e fao ʻia hoʻi te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, nō te faʻahohonu te tuatāpaparaʻa i niʻa i teie mau tumu parau. Terā nō te tuatāpapa i te tumu parau, faʻariro mai tātou iā Winiki Sage nō te ʻāmuitahiraʻa, te orana hau, ʻia ora na, Winiki. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi. ʻO ʻoe te tahi o tei ʻāmui atu i roto i teie rururaʻa i te tuhaʻa nō Nice, ʻua amo ʻoutou i tō tātou reo i teie mahana. E aha te mau rāveʻa nō te pārururaʻa i tā tātou mau faufaʻa moana? Nā mātou, tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru maitaʻi iā ʻoutou nō te fārereiraʻa, e māuruuru maitaʻi iā Voltina, tā tātou peretiteni, nō haʻamau e hōʻē rururaʻa mai te reira. Nō te mea te tereraʻa i Nice, nō te UNOC, e mea rahi te mau faufaʻa tā mātou hinaʻaro ra e roaʻa i ʻō, e tiʻa iā tātou e fārerei faʻahou mai, e faʻaʻite te mau mero roto i te rau maire, e aha te mau ʻohipa e tano e rave. ʻIa hiʻo mai tāua i teie tumu parau, ʻia au te reo Moana Mamatua i Ahu Tapu, tē ʻitehia ra teie mahana, e aha te ture nō te feiā ravaʻai, mai te mea rā ē, tē vai ra te rāhui, tē vai ra te mau ʻōtiʻa moana ʻo tei tuʻuhia. E, ʻua ʻite mātou, e ʻere mea ʻōhie, nō te mea e te mahana, ʻua ʻite mātou, hinaʻaro, tō mātou pae, hinaʻaro mātou pāruru te mau vāhi atoʻa, e ʻua ʻite mātou, tē ʻimi atoʻa i tō tātou nuʻa te tahi mau rāveʻa e roaʻa tā rātou moni. E tē vai ra terā mau taiete, tē vai ra te mau taʻata mai iā Moana, tē hinaʻaro ia rātou, e tē vai noa ra tō rātou vāhi, e nehenehe rātou e tautai. Tē ʻimi ra tātou teie nei, e ʻimi nā roto hoʻi te mau rururaʻa, nā fāfā te parau, e ʻimi tātou te rāveʻa, nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata, rātou te mau taiete, te mau ravaʻai, i hea mai tātou e moʻe te mau feiā i veve, te mau feiā tē hinaʻaro rātou e haere tautai i roto i tō moana, e tiʻa iā tātou e ʻimi te rāveʻa, e nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata, e roaʻa mai hōʻē oraraʻa maitaʻi. Roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, tē ʻōpua ra te hau fenua e haʻamau i te ārairaʻa i te mau tamariʻi, teie mahana, te reira atoʻa tā ʻoutou ʻaveiʻa. E, nō te mea, mea faufaʻa. E, nō te mea, faufaʻa rahi teie, nō te mea, pauroa te mau faʻanahoraʻa, te mau ʻōpuaraʻa tā mātou hinaʻaro e amo mai, e faʻanahoraʻa teie nō tō tātou tamariʻi. E tiʻa atoʻa ia tātou e haʻapiʻi ia rātou, nā roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, nāhea e pāruru te natura, nāhea e ʻimi tātou te rāveʻa e roaʻa hōʻē tautururaʻa nō tō tātou ʻimiraʻa faufaʻa, e hia tātou e moʻe, tē vai ra, mea rahi te mau viʻiviʻi e tere nei i roto tō tātou fenua, tē ʻite ra tātou terā mau plastique i tae mai tō tātou fenua, e tiʻa ia tātou e taʻa maitaʻi, e aha te mau faʻanahoraʻa ʻia tano e rave i teie mahana. Terā te fifi rahi. ʻUa ʻite tāua te moana e pātere maʻa ia nō te nūnaʻa, teie mahana, tē ʻitehia ra te mau ʻoire, mea pinepine rātou i te rave i te parau nō te rāhui, mea tano te reira nō te mau ʻoire atoʻa nō Pōrīnetia. ʻAe, ʻua tano roa tāʻu, tō tātou manaʻo, mai te peu e nehenehe e haʻamau hōʻē rāhui, te taʻatoʻa roa te mau motu, te taʻatoʻa roa te mau ʻoire, nehenehe paʻi e manuia te oraraʻa nō tō tātou. ʻAita tā ʻoutou ʻōpuaraʻa e faʻaea noa reira, e reva faʻahou atu ʻoe, Teorana Ho, i Paris, te mau hepetoma i mua nei? E, ʻua tītau e te hoa mai vau e tere i Paris nō te rururaʻa vahau, te parau ia nō te ʻaifaito, te mau mōhiʻa e hōroʻa atu i te fenua Farāni, e i ʻō nei, e te fenua, pauroa te mau fenua Farāni teie mahana. Māuruuru maitaʻi Winiki Sage nō teie mau haʻapāpūraʻa. Faʻahaʻamanaʻo atu nei au ʻo ʻoe te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa Teorana Hau. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Pōʻiraʻa i tā tātou nei veʻa, piti hepetoma muri aʻe tōna taeraʻa mai i te fenua nei, tē tāmau noa ra ʻo Alexandre Rochatte, tōmitera teitei ʻāpī, i te mau fārereiraʻa i te mau tiʻa mana o te fenua nei. ʻUa fārerei atu ʻoia i te peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻoia hoʻi ʻo Anthony Giros, e tae noa atu te mau mero nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire nō te fenua ʻEnana. ʻUa ani te mau haka ʻiki ʻia tuatāpapa faʻahouhia te ʻōpereraʻa o te mau mana mauhia ra i te hau fenua. Jeanne Tinorua, Laure Philibert. E mea nā raro noa te tōmitera teitei ʻo Alexandre Rochatte i te tāpaparaʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi nei nō te fārerei i te peretiteni Anthony Giros. Mai te mea rā ē, e mea ʻāpī roa ʻoia i niʻa i te tiʻaraʻa tōmitera teitei, e ʻere ā teie nei ʻo Alexandre Rochatte a tere mai ai i te fenua nei. Quand j'étais ici, I tōʻu tae mātāmuaraʻa mai i te fenua nei, 13 matahiti i teie nei, e tau nō te mau ʻāripuripuraʻa poritita. ʻUa ora na vau e piti faʻatereraʻa hau fenua. Teie nei, ʻua nuʻu te mau mea atoʻa, te parau nō te tereraʻa faufaʻa, te pae tōtiare ānei, tītauhia e fārerei i te mau tiʻa mana nō te fenua nei. Muri mai, e fārerei atoʻa vau i te mau taʻata ʻo tei ʻore i ʻitehia, e mea faufaʻa rā rātou nō te faʻahoturaʻa i teie fenua. Mais tout aussi important. I muri mai i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tei tāna piha ʻohiparaʻa te tōmitera teitei te fāriʻiraʻa i te mau haka ʻiki. Taʻa ʻē noa te parau nō te mau ʻōpuaraʻa faʻaauhia i te hau farāni, ʻua haʻapāpū faʻahou te mau tāvana nō te henua ʻEnana i tō rātou hinaʻaro ē ʻia ʻōpere maitaʻihia te mau mana mauhia ra e te hau fenua. Pauroa te matahiti, e haere noa te hau fenua, mau faʻatere hau ānei, te peretiteni, haere tārima te tahi parau faʻaau, parau ānei nō te faʻaʻapu, convention cadre e parauhia nei. Mai te peu e roaʻa mai terā mana. Nehenehe atoʻa CODIM, nehenehe atoʻa mātou e haere tārima nō te pae nō te faufaʻa, te iho mau ʻōpuaraʻa. E mea pāutuutu maitaʻi te papa ture autonomie tō Pōrīnetia ʻia faʻaauhia i tō te mau fenua atoʻa nō te ara moana. E mea rahi te mau mana e mauhia ra e te faʻatereraʻa hau fenua. Te tuhaʻa o te hau nui, ʻoia hoʻi te ʻāpeʻeraʻa ia i te hau fenua i roto i te faʻaʻohiparaʻa i teie mau mana, i te pae o te faufaʻa, ʻaore rā, i te pae nō te mauhaʻa. Plus financier. E tāmau noa te tōmitera teitei i tāna mau fārereiraʻa i teie mahana maha e haere mai nei, ʻo te peretiteni tahito nō Pōrīnetia, Gaston Flosse, ʻo tē fārereihia e Alexandre Rochatte, hou ʻoia a tere atu ai i te motu nō Hao i teie hopeʻa hepetoma nei. Tā tātou ʻāpī tūʻaro, ʻua tupu te ʻōroʻa ʻiritiraʻa i te haruraʻa ʻaito nō Oteania i te pae o te motoraʻa i Napōnei, faʻanahoraʻa faʻatupuhia i te piha teataraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra nō te paripari nui i Punaʻauia, rotopū i te mau ʻaito moto ʻua ʻāmui atoʻa mai tō ʻAutararia e tō Aotearoa, rātou tei tīaʻi maorohia, ono ʻāruʻi motoraʻa faʻataʻahia, e haʻamata te mau tītiʻaraʻa mātāmua i teie pō, 50 taureʻareʻa tāne vahine ʻo tei tataʻu atu, 16 o rātou nō te fenua nei, e tupu te tuhaʻa hopeʻa i teie mahana pae e te mahana māʻa i te tahua Mako Nena. E mai te motoraʻa, reva roa tātou i niʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi, inaha hoʻi, ʻua faʻarevahia te toru o te tuhaʻa faʻatī a Tahiti Nui i teie poʻipoʻi nei. Mai Punaʻauia i Teahupoʻo e faʻahoʻi mai, ʻua riro te rē i te hōʻē taureʻareʻa nō te tāʻatiraʻa nō Pīraʻe. Maxime Joly ʻo tā Hotuariʻi Colombani e haʻapāpū mai ia tātou. I teie poʻipoʻi nei, ʻua tupu te toruraʻa o te taʻahiraʻa Tour Tahiti Nui 2025 i roto i te ʻoire nō Punaʻauia, tere atu i Teahupoʻo, ʻa faʻahoʻi atu i mua i te fare ʻoire nō Punaʻauia. Mai te mau kirometera mātāmua noa, ʻua tāmata te mau ʻaito taʻahi i te matara mai te ānaiʻiraʻa. Tae mai nei te mau māʻona i Taravoa, matara mai nei te hōʻē ʻaito ʻāpī, 20 noa matahiti, ʻua mau ʻoia i te tiʻaraʻa mātāmua e tae roa atu i Teahupoʻo, 3 minuti i tōna ātea i te rahiraʻa. I Paea nei, iti mai nei te ārea o Ati i rotopū i te ʻaito ʻāpī i te rahiraʻa o te mau ʻaito, e ʻua māhemo ʻoia, hau i te 50 kirometera tōna i te tāpeʻa noa ra i te upoʻo o te taʻahiraʻa. Tupu i te maere i te rēni tāpeʻaraʻa, ʻua upoʻotiʻa ʻo Maxime Joly nō te AS Pīraʻe i teie toruraʻa o te tuhaʻa nō teie taʻahiraʻa rahi. Ce matin, non, c'était le but, c'était... Te fā teie mahana ʻia haʻapararihia te mau ʻāmuimuiraʻa, e i te tuhaʻa hopeʻa, ʻua tūraʻi mātou i te tātaʻahiraʻa vitiviti, e ʻua manuia te reira, tāʻu e ʻoaʻoa nei. Donc, je suis content. Je me suis retrouvé devant tout seul, c'était pas prévu, mais... ʻAita au i ʻōpua e faʻaea i te muaraʻa o te pupu. ʻUa ʻite au eʻita te reira e maoro. ʻUa tiʻaturi au e tauturu mai hōʻē pupu, terā rā, ʻua tūraʻi mai te mau marite. Mea nā reira atoʻa hoʻi. C'est comme ça. Mahana hororaʻa faʻahiahia nō te toruraʻa o te hororaʻa, e fārerei faʻahou ā te mau ʻaito ananahi nō te maha o te tuhaʻa nō teie tataʻuraʻa rahi. E parau hopeʻa nā tātou, raro aʻe i te taupeʻe o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō Tarahoʻi i Papeʻete aʻe ra, tē faʻaʻiteʻite nei ʻo Jean-Christophe Shigetomi i te tahi mau parau e haʻafaufaʻa nei i te mau faʻehau tahito nō te piti o te tamaʻi rahi, tē vauvau atoʻa nei ʻoia i te ʻāʻai nō te vahine ra a Pōmare Maha, te ariʻi vahine Pōmare Maha, mai te matahiti 1842 tae mai i te 47. Faʻanahoraʻa tā ʻoutou e nehenehe e mātaʻitaʻi atu i te taupeʻe nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tae atu i te 26 nō tetepa. E Christophe Shigetomi, manihini atoʻa nā tātou nō roto i tā tātou veʻa reo farāni, faʻaea noa mai i niʻa iā Tino TV, roto maʻa taime iti, tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.